Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Me 2025, cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóboror surhí. Butidong elakar Sófarangor manúicor ferecani, nizor górot táki nofari. Bidecór hóbor. Hókumotor Indiyar politikal parti ókkolor aros Pakistánor hélaf larái gorí zaibar. Hóboror tofsil. Myanmar Arakan State Butidong townor dháke asé dé Sófarangottún Rohingya Musolmanor gór ókkol báñgi Mogfara buáibolla Mogor torfóttún hátiyar dóijje dé dhái terrorist ókkole farar manúic ókkolore zur gorí nizor nizor górottún nelai di bilor mazé bacá bañdí tákibolla hoódde yíanor zoriya farar manúic ókkole terrorist ókkolottún kiyólla añárar górottún añáráre nelai di gór báñgi féla foribó hoi zainto sailé farar manúic ókkolore Rohingyar torfóttún hátiyar dóijje dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loi taalukot asé buli hoi aró endilla ARSA r membar ókkol aiyóre farat mazé táke buli hoi elzam ókkol di gór ókkol báñgi féla forer hoi endilla aró gór ókkol báñgi féladde yíanor zoriya aiyédde zoror mousumot mazé manúic ókkolottún bilor mazé bacá bañdí táka bicí muckil ói aibó dé yíanolla kessú manúic Bangladecót zaibólla toiyari lor buli hoi ekzon manúicor torfóttún Arakan Tribunot mazé hoiyé. Endilla aró Butidong cóorot mazé Mog terrorist ókkolor torfóttún ehón foijjonto 35 Rohingya fara háli gorí félai. Ei fara íinor becírbak manúic ókkol Bangladecót aáigiyói dé yíanoreyó zana giyé. Indiyar politikal parti BJP r torfóttún Indiyar president Modi larái bondó goríbar arosóre mani loiyé dé yíanolla buli Indiyar politikal parti BJP r torfóttún hoódde 1971 salot mazé Bangladecór manúic loi Pakistán loi larái goijjíl dé thaimot mazé Indiyar hókumotor torfóttún Bangladecóre fura laráir malsamanar fúañti militari oddó Pakistánor uldha larái goríbolla modot goijjíl dé yíanor zoriya duní dhaáiyor torfóttún bicí manúic luksán óiye. É thaimot mazé Indiyar president accíl dé Indira Gandhi. Indira Gandhire Amerikar president Richard Mills Nixonor torfóttún Pakistán oddó Bangladecór larái bondó goríbolla Indiyar hókumotóre aros goilleyó aros mani noólo. Aró din bodin larái barat accíl dé yíanolla Amerikar torfóttún Indiyare mizail maribó hoiyóre dómki diyat accíl dé yíanore honó forba nogoré hoi Indiyar politikal parti BJP r torfóttún Modir uldha dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoi Indiyar manúic ókkolore Modir uldha protest goríbolla ar Amerikar presidentor larái bondó goríbar aros mani noloibólla aró endilla Pakistánor hélaf larái gorí zaibolla hoódde yíanore Indiyar midiyar torfóttún zana giyé. Arakan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.